mungaziwe bwanji kuti mwana wanu ali ndi kusokonekera kwa ubongo komwe kumapangisa kuti asamakhazikike komanso asamakhale ndi chidwi pa zinthu zina, kapena kuti pa chizungu attention deficit hyperactive disorder ADHD. 1. Sakhazikike ngakhale kanthawi kochepa. Ana amene wati makonda kuwanena kuti ofuntha kapena kuti anadya matako agalu chifukwa chokuti sathayi kukhala pamalo amodzi. 2. Amatha kuyamba chinthu koma osachimaliza. Itha kukhala ntchito kusuka mbale mupeza zoti wangosuka mbale ziwiri zitatu zina wazisiya pa sinki pomwepo. 3. Sachedwa kuyiwala zinthu olo mukhale kuti mwamuuza chinthu cho 5 minutes apitayo ayiwalabe. 4. Amayankhula kwambiri komanso amasokoneza azinzake. Ndi ana aja omwe amakhala ndi vuto kudikira kuti 10 yawo kapena kuti nthawi yawo ibwere kuti aphunzitsi olo anene kuti iyayi muziyankha mafunso pokhapokha ndita kutchulani kuti muyankhe. Zimavuta zimapezeka zoti ngati yankho lija akulidziwa angolikuwa basi yankho lija. Amasowa chidwi pa zinthu zina ndi zina zofunikira mmoyo mwawo monga ngati homework ndi zina zotero, koma pa zinthu zomwe iwo amazikonda kaya ndi kujambula kaya ndi mpira kaya ndi magemu sungachotsepo. Amakhala ndi chidwi chapamwamba kwambiri pa zinthu zimene kapena kuti hyperfocus. ADHD imaoneka mosiyanasiyana. Ana ena amatha kukhala osowa chidwi koma ali okhazikika. Atha ndithu kukhala ndithu pa mpando bwinobwino kwa maola ambirimbiri osafunthafuntha. Koma kuti mumuyankhulise pamene popo azikhala ngati akukumvani, koma mutu mwake atapanga kale zone out atachoka moka sakukumveserani iyayi. Ngati muli ndi mwana amene amapanga zimenezi sikuti ndinu kholo loyipa kapena kuti mwanayo ndi mwana woyipa wa mwana iyayi. Ubongo wake wangokhala osiyana, uli ndi design yosiyana ndi anthu ena ambiri. Atamvetsetsedwa ndi kupasidwa zowayenereza, ana amenewa atha kukhala opambana kwambiri. Imene ndi video yomwe ndinakonza ndisanaposte part 1 dzulo lija, koma chifukwa cha mafunso ndi ndemanga zanu ndifuna ndiwonjezere zinthu zina zingapo. Poyamba, pali zinthu zomwe anthu achipatala amasata kuti anene kuti mwana uyu kapena munthu uyu ali ndi ADHD. Ndizika zinthu m'makomentimo. Chofunikira kwambiri kudziwa ndicho kuti tinene kuti mwana ali ndi ADHD akuyenera kumaonesa zizindikiro zimenezi m'malo awiri kapena kuti ma environment awiri. Kwa ana poti amapita ku skulu titanena kuti ku skulu ndi ku nyumba. Ngati zomwe mmaonazo zimachitika ku skulu kokha, ku nyumba amapanga zinthu bwinobwino, pamene pomutha afunika muna kusintha skulu. Chinanso anthu amene ali neurodivergent kapena kuti amene ali ndi maubongo osiyana kawiri sakhala ndi vuto limodzi lokha, amakhala ndi mkumano wa mavuto osiyanasiyana. Amatha kukhala ndi mavuto owerenga omwe timanena kuti dyslexia, pamene ubongo wawo umakhala ndi vuto kupanga process ziyankhulo. Kutanthauza zokuti pamene ana anzake akutha kuwerenga amayi apita kunsika, iye uja amatha kuona nsika uja mwina walembedwa kuti nkisa, amatha kuona ngati malembo aja akuyendayenda pa peji paja. Nthu zilipo zambirimbiri ndithu zomwe amakanika. Chimodzimodzi so manambala. Ana ena brain yawo, ubongo wawo umakanika kupanga process manambala. Ana amenewa amatha kuvutika mu zinthu ngati masamu. Ndiwonjezereso kuti ana amenewa amatha kukhala andewu. Ndipo pali chifukwa chake chomwe amakonda ndewu. Sindofuna ndipite deep. Chifukwa choti tinaphunzira kale za mankhwala a mu ubongo achina dopamine. Fanya zimenezi amakhala ndi mavuto kupanga maubale ndi azinzawo komanso mwina kukhala pa skulu imodzi, amangochoseda skulu. Tione zinthu zina zomwe titha kumapanga mwatokha kuti ana azithabe kupanga zinthu zina ndi zina ndi azinzawo. Tikumbukire kuti si matenda, tinanena kuti si disease, ndi disorder, kusokonekera kwa ubongo. Ndesi tinganene kuti tachiritsa ADHD. Akapanga chinthu cholakwika ana aja tipewe kuwafunsa kuti fachani sunapangezi zimenezi, fachani sunapangezi, fachani wapangezi. Chifukwa chokuti ansala yake ndi imodzi, sakudziwa. Ndipo ndizoonadi kuti sakudziwa chifukwa chani apanga zimenezo. Maso china tikumbukire kuti amakanika kupanga process malamulo kapena kuti ma instructions. Kutanthauza kuti ngati mukumuuza chinthu ndi bwino kumamuuza chinthu chimodzimodzi. Osati ndopita kuntchito odwet osayiwala izi muliyalira munthu zinthu 10 zoti achite sizichitika. Osamupanga mwana overload ndi information, osamuuza zinthu zambiri nthawi imodzi. Komanso ana amene maubongo awo amagwirira kuti apange chinthu pamanena kukhala zotsatira zake kapena kuti consequence. Ndiye kuti zikuyenera kukhala ngati chonchi. Uyale pa bedi pako. Ngati suyala pa bedi pako supita kosewera lero. Ndipo ngati sayala pa bedi osamulekerera kupita kosewera kuja. Pakapita nthawi ubongo wake uyamba kulumikiza kusayala pa bedi ndi kusapita kosewera. Tuchinaso chomwe chimagwira kwambiri kwa ana amenewa ndi physical touch kapena kuti kuwagwira. Kama wayankhula kayamwa akolekera nkhosi, kayamwa agwira pa mkono, ndikuyankhula mochepa
koma mwabwino, short and sweet, ndipo kuyang'ana m'maso, eye contact, pewani kupanga nawo reason kapena kuti kukambisana nawo nkhani zitali komanso zakudya. Amatha kukhala ndi ma food sensitivities kapena kuti amatha kukhala ndi kusayanjana kwa zakudya zosiyanasiyana, za mkaka, za flour ngati bread, makeke, za soya, za sugar, pamenepo sugar. Ndi pa masiku omwe avuta ndi bwinonso kuona zomwe adya kuti mwina patha kukhala kugwirizana pakati pa ubongo wawo ndi zomwe iwo wakudya pa tsiku ndi tsiku. Ndinenenso pano kuti pali mankhwala amene wasindiganiza zoti kumalawa amapezeka. Ana ambiri amene amayambitsa mankhwala amenewa amayamba kuchita bwino mkalasi. Mmawa tioneza ADHD mu akuluakulu.